Мы уэрэдыр дэнэ лъэныкъуэкӏи зэрыщащӏэри, зэрыщыжаӏэри Щауей Нэкурэ и уэрэдущ. Псыгуэнсудэсхэм щыщ куэдым зэрыжаӏэу щытар Шыуэ Нэхурэт. Минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэм урысыбзэкӏэ Мэзкуу къыщыдэкӏауэ щыта Кабардинский фольклор тхылъым Нэкурэ теухуауэ итыр мыращ. Адыгэ хъыджэбз дахэ, пшынауэ ӏэзэ Нэкурэ Къущхьэхъу кӏуэ нэгъуей мэлыхъуэ щӏалэм егуэкӏуащ. Нэгъуей щӏалэр Къущхьэхъум зэрыкӏуэрэ куэд мыщӏауэ, хабзэми ауанми фӏэмылӏыкӏыу, ар зыдэщыӏэ щӏыпӏэм и пшынэр къищтэри Нэкурэр кӏэлъыкӏуащ. Мэлыхъуэ пщыӏэм щынэсым, щӏалэм хуиуса уэрэдыр жиӏэу, и пшынэмкӏи дежьуужу техьэри, и лъагъуныгъэр и гъащӏэ псокӏэ нэгъуей щӏалэм ӏэщӏилъхьащ. Аращ а тхылъым итыр. Къалэмкӏэ тхылъымпӏэм итхар джыдэкӏэ къыпхуиупщӏыкӏыжынукъым, жаӏэ урысхэм. Апхуэдэу тхылъым щратхакӏэ, хъыбарыр къэзыӏуэтэжхэми нэгъуэщӏу щыжамыӏэкӏэ, абы тедухуэн хуей хъуауэ щытащ. Ауэ зи гугъу тщӏы тхылъым ит хъыбарми зы пэжи хэмылъу къыщӏэкӏащ. И унэцӏэри Щауейтэкъым икӏи Шыуэ Нэхурэтэкъым, атӏэ Щауэ Нэкурэт. А уэрэдыр иджыри къэс Щауэ Нэкурэу зэрыжытӏамкӏэ мыарэзыуэ, и унэцӏэ дыдэр фӏэтщыжыну лъаӏуэу уэрэдыр уса зэрыхъуа щӏыкӏэри къыджиӏэну Нэкурэ и лъэпкъым щыщ Щауэ Къадир ди деж институтым къэкӏуащ. Къадир ищӏэххэтэкъым зи гугъу тщӏа тхылъым Нэкурэ теухуауэ ятха пцӏыр. Къадир къытхуиӏуэтэжар мыращ. Нэкурэ Бахъсэн япэм Кушмэзыкъуейкӏэ зэджэу щытам щыпсэуа Щауэ Нэгъуей ипхъут. Нур и цӏэу шыпхъу нэхъыжь иӏэт, Къалмыкъ, Хьэжысет, Хьэнэф я цӏэу дэлъхуищи иӏэт. Нэкурэ хъыджэбз дахэт, зэкӏэлъыкӏуэт, езыр пэж дыдэу пшынауэ ӏэзэт. А къуажэ дыдэм щыщ мэлыхъуэ щӏалэ Лэмпӏэжь Мацӏушрэ Нэкурэрэ фӏыуэ зэрылъэгъуат. Мацӏушыр илъэс зыбжанэкӏэ нэхъыжьт, итӏани абы щхьэкӏэ къимыгъанэу Нэкурэ дэкӏуэнут. Ауэ ар зэрыкъулейсызым щхьэкӏэ иратын ядэртэкъым хъыджэбзым и ӏыхьлыхэм. А къуажэ дыдэм дэсащ ӏуэрыӏуэдзу, усэ зэхилъхьэу, уэрэд иусу Лэтокъуэ Ӏэсхьэд. Мацӏуш абы мэл иритри елъэӏуащ а тӏум я лъагъуныгъэм теухуауэ уэрэд яхуиусыну. Апхуэдэу ищӏмэ, Нэкурэр къратыну щыгугъырт. Ӏэсхьэдым Мацӏуш и лъэӏур игъэзэщӏащ, Мацӏуш езыр зэрыхуеям хуэдэу уэрэдыр дахэу зэхилъхьа зэрыхъуам щхьэкӏэ, етӏуанэу мэл иритащ уэрэдусым. Уэрэдыр цӏыхум яхыхьа нэужь, тӏэкӏуи зэхъуэкӏауэ, щхьэж зэрыхуейм хуэдэу жаӏэу щӏадзащ. Ауэ сыхъыджэбз щӏалэт, сыхъыджэбз делэт, сыделэгъуафӏэт, жиӏэу хэзылъхьар езы Нэкурэщ. Уэрэдым хэтащ, Щауэ Нэгъуейр лъэмыжым тетщ, хъыджэбзым тетым и нэфӏ къытщыхуэ жиӏэу. Ар хэзыгъэувар езы Мацӏушт. Абы нэмыщӏауэ, ӏэсхьэд зэриусауэ щытар, Уи мэлыхъуэгъур гуэбэныч фӏыцӏэт, сэ фӏыцӏагъыу слъагъур Мацӏуш къысфӏощӏ, жиӏэут. Мацӏуш уэрэдыр зэрыригъэусами, езы тӏур фӏыуэ зэрызэрылъагъуми емыплъу, Мацӏуш къулейкъым, жаӏэри, Нэкурэр къулей гуэрым иратащ. Мацӏуш къулейсыз щхьэкӏэ щӏалэ къабзэт, зэкӏэлъыкӏуэт. Абы и бынхэм я быныжхэр иджыри Бахъсэн дэсщ. Аращ Щауэ Къадир къыджиӏар. Къадир и ныбжьыр илъэс хыщӏрэ тхурэ мэхъу. Нэкурэ и адэ Нэгъуейрэ Къадир и адэ Батӏэрэ зэкъуэшитӏщ. Абы тещӏыхьауэ жытӏэмэ, уэрэдым илъэсищэ и ныбжьынущ. Уэрэдым и тхыдэр тэмэму къэзыӏуэтэжа Щауэ Къадир ӏуэхугъуэшхуэ, ӏуэхугъуэфӏ зэфӏигъэкӏащ, фӏыщӏэ ин хуэфащэщ. Езы Нэкурэ и уэрэдыр цӏыхухэм фӏыуэ ялъагъум ящыщ зыщ, псом хуэмыдэу ӏэщыхъуэхэм я бзэгум темыкӏыу къогъуэгурыкӏуэ. Я тхыдэр къытхуэмыгъуэтыжауэ иджыри уэрэд куэд щыӏэщ, псом хуэмыдэу лъагъуныгъэ, гушыӏэ, ауаныщӏ уэрэдхэу. Апхуэдэщ Хьэцэцэ Къарэ и уэрэдыр, Мэлэч и уэрэдыр, Токъан, Дзадзунэ, Мурат сымэ я уэрэдхэр. Щауэ Къадир къыщӏыдэлъэӏуар Нэкурэ и унэцӏэ дыдэр тэмэму зэфӏэдгъэувэжыну арати, ар дгъэзэщӏащ. Дяпэкӏэ уэрэдым дызэреджэнур Щауэ Нэкурэ и уэрэдщ. Щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым къыдигъэкӏ Адыгэ уэрэдхэмрэ пшыналъэхэмрэ и еплӏанэ тхылъым Нэкурэ и уэрэдыр итынущи, абы и тхыдэри и унэцӏэри пэжым тету иттхэжынущ. Минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэм Москва къыщыдэкӏауэ щыта Кабардинский фольклор тхылъым иратхауэ щыта щыуагъэр Нэкурэ нэгъуей щӏалэм егуэкӏуат щӏыжаӏар, шэч хэмылъу Нэкурэ и адэм Нэгъуей зэрицӏэм щхьэкӏэ зэхагъэгъуэщат. Абы нэмыщӏауэ, Нэкурэ зэгуэкӏуар мэлыхъуу зэрыщытырт. Ещанэу, Щауэ унэцӏэр Щауейуэ зэхъуэкӏа хъуным зыри хэлътэкъым. Ауэ, дауэрэ къемыкӏуэкӏами, уэрэдыр ди зэманым къызэрысам хуэдэу жыӏэн хуейуэ къыдолъытэ. Сыту жыпӏэмэ, Лэтокъуэ Асхьэд иусауэ щыта уэрэд дыдэр а зэриусауэ щыта дыдэм хуэдэу ди деж къэсакъым. Ар цӏыхубэм яхыхьа нэужь, зэрыжаӏэу щӏадзам хуэдэущ къызэрысари, нэгъуэщӏу пхужыӏэжынукъым. Мисыр ар. Гъатхэр мэхъури, жыгхэр мэгъагъэ. Сэ сыныпкӏэлъыгъыурэ уэ къущхьэхъум уокӏуэ. Уи мэлыхъуэгъур уи бгырыпх лалэщ. Сэ сыхъыджэбз щӏалэти, сыделэгъуафӏэт. Уи мэлыхъуэгъур гуэбэнэч фӏыцӏэщ, сэ мэл фӏыцӏэ слъагъум пшынэ сахуоуэ. Дэнэ бэлэтокур къущхьэхъум ныпхузогъэхь, кӏапэлейр къыщысхуебгъэхьым тхьэ зызгъэнщӏыжатэм. Уи мэлыхъуэвхэр зэрыбжьэисэ, сэ фи унэ исхэми тхьэ захэслъытатэм.